بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Bann frer e bann ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou remersiman, tou merit, tou grander, tou rekonesans apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so permision e so lord, alhamdulillah, nou pe rezwenn se swar, merkredi, apre la Salatul Isha, apartir de 9 er mwin 10, mwin 5, li depann ki ler Isha pe termine. E pou nou kontign nou explikasion lor enn topik ki nou finn koumanse plis ki enn an de sela, avek tit Le mariage d'après l'islam, se pa yer apre Asar, ouswa avantier, ouswa enn semenn de sela, oubien enn mwa de sela, ki nou finn koumans sa topik la. Se enn topik ki, se swar, nou finn ariv 83em sesion. 83em sesion, vole ki nou pe aborde, e dan sa sapit la, Le mariage d'après l'islam, se le système de talaq e so bann regleman dan Lislam. E nou lor trwaziem parti, ouswa witiem parti lor talaq, e trwaziem parti lor mas'ala kisannla so talaq konte e kisannla so talaq pa konte. E sa nou premie pwin. Avan nou rant dan le vif de nou size de se swar, nou ti anvi atir latansion lor sertenn bann misunderstanding ki ena de lapar de sertenn bann ser sirtou, e osi de lapar de sertenn bann frer ki tre tigit. Premie pwin, se enn leson, enn seri dexplikasion sa. Nimero 1, nou dir, se enn seri explikasion ki pa yer azordi inn koumanse, me inn koumanse plis ki enn an de sela, nou 83em sesion azordi, se swar. Deziem kiksoz, sertenn bann ser inn avoy bann komanter, inn avoy bann reket, e wi, zis madam, koz zis konsernan madam, toultan madam anto, et cetera, et cetera. Lerla nou dir li, be get sa, si enn kou somey kase par rafal, ou'nn pas avek enn sesion ki pe abord enn topik, e koumsa, e ou pe panse, koumadir, se enn koze, enn leson, koumadir, inn vinn atak bann madam, ou pe fer erer. Ou pe fer erer. Pa kan ou somey kase, lerla ki ou anvi tann tou kiksoz. Non, se enn leson sa, se enn swivi. Selwi ki'nn swiv depi le premie sesion, definision nika, le mo nika, ziska azordi nou'nn ariv talaq, le sistem de talaq, selwi ki'nn swiv pou kone ki nou pa finn kit okenn laspe dan lavi konzigal, dan nika, ki li swa drwa epou, drwa epouz, devwar madam, devwar misie, bann boparan, zot rol a zwe, ou limit, ou pa fou ou nene, ou pa met ou nene dan kiksoz ki pa konsern ou, ou met ou nene dan zafer ou belfi, ou garson, e ou zann, ou tifi. Tousala nou'nn koze. Tousala nou, donk, nou dir se enn seri dexplikasion. Se enn lansam de bann explikasion ki nou'nn fer. Nou ti ena enn sapit an lon e an larz lor larmoni dan lavi konzigal. Alor, ou pou vini, ou pou fer enn komanter insinifian, we, ler gete ou koz kont madam, ler gete ou koz kont madam. La nou dir non, ou, eski, koumadir, si ou ti swiv leson la de le koumansman, sa se enn prev an limem. Enn kikenn ki vinn dir mwa, dan sa leson, li'nn tap avek enn sesion, li'nn trouv inn koz kont madam inpe, li'nn vinn tir so fristrasion. Lerla nou dir li non, sa se enn prev an limem ki ou pa swiv ou, ou'nn pase par rafal koumsa de pasaz, ou'nn trouv sa, ou'nn fer enn komanter, ou'nn ale. Non, li pa sa. Nou'nn koz pou misie. Nou'nn koz pou madam. Nou'nn koz kont misie. Nou'nn koz kont madam. Nou'nn koz bann boparan de de kote, kote garson e kote tifi. Sakenn inn gagn so lo. Sakenn inn gagn so lo de konsey e sakenn nou'nn rapel li alord. Sakenn nou'nn rapel li alord. Aster pa gagn, kan ou gagn problem avek ou boparan, ouswa avek ou misie, ou madam, ou anvi vini mo koz la. Li pa koumsa. Non, inn fini koze, tousala inn fini koze. Pe res koze, pe vini mem. Se enn seri dexplikasion, inn ariv 83em sesion se swar. 83em sesion. Alor, donk, al ekoute. Li la, li anrezistre, bann frer met li lor YouTube, si mo pa tronpe. Li la, alor si ou'nn rate, sa, tor la pa a nou. Ou pa pwint nou ledwa. Se ou ki an tor, ou ki pa aprann. Ou ki, kouma dir, kan gagn problem, aster ou al fouy-fouye lor internet, ou trouv enn kozri, ou trouv enn ti explikasion, lerla ou vini, ou vinn tir ou fristrasion, non. Si ou ti swiv depi komansman, sirtou kan nou ti koz konsernan kouma enn koup koopere, travay ansam pou fer larmoni regne dan lavi konzigal. Selwi ki ekout sa, li pou kone ki nou pa defanser madam, ni defanser misie, ni nou avoka kikenn. Nou la pou met le pwin sir le i. Vwala, lasharia dir koumsa, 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 koumsa. Madam, so drwa e so devwar. Misie, so drwa e so devwar. Boparan, kan nou dir boparan, tifi la so boparan, garson la so boparan, ala ou limit koumsa. Ou alonz ou lipie longer ou dra. Kan ou garson marye, li bizin enn privacy, li bizin ena enn, belfi la bizin, tousala nou koze sekirite, lot, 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 lot. Les zot viv anpe, pa met ou nene dan zot problem, pa vinn kontrol ou belfi, pa vinn kontrol ou zann. E tousala nou finn koze par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Donk nou ti anvi atir latansion lor sa pwin la, se pa enn kozri sa. Se enn leson, se enn seri d'informasion, se enn kour de formasion pou bann koup ki fini marye e pou bann fitir koup ki anvi al marye. Donk, le maryaz apre Lislam, se enn seri d'explikasion ki azordi inn ariv, poster la devan mwa, 83e sesion, merkredi le 7 zanvie 2026, inn ariv 83e sesion. Nou pe abord an se moman le sistem de talak dan Lislam. Nou'nn ariv witiem parti dan sistem de talak. E azordi nou'nn ariv trwaziem parti lor kisannla so talak pa konte. Vwala, sa nou ti anvi atir latansion lor la, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, mo pa pe tro rapel exakteman kot nou ti arete. Si kikenn kapav dir mwa dan komanter, dernie pwin nou ti koze konsernan kisannla so talak pa konte, li rapel mwa, sinon mo pou repran apartir, nou pran li an bref, bann ki zot talak pa konte, nou ti fini pran enn parti ladan, e nou ti dir, premie, selwi ki so talak pa konte, se enn ki finn perdi so latet, setadir enn ki fou. Deziem, enn ki li pa fou, me selman li enn pasian sikiatrik. Trwaziem, selwi ki li dan somey, li pe dormi, pandan ki li pe dormi, li koze dan somey, li donn talak so madam, so talak pa konte. Katriem, selwi ki dan leta de soulezon, saoul, kouma nou apel sa, li dan, zot apel sa yen, li konsom bann intoksikan, ki sa finn anlev so lespri. Katriem. Sinkiem, nou ti koz konsernan selwi ki inn et forse pou donn talak. Selwi ki inn et forse pou donn talak, se kikenn inn forse pou donn talak. Ki li swa so paran, so mama, papa, ki li swa kikenn inn fors li pou donn talak, alor so talak pa konte. E answit, si mo pa pe tronpe, nou ti fini koz konsernan si enn kikenn, dan forse mem, si kikenn finn et pe pretann ki li finn et forse pou donn talak, li bizin prouv sa. Kikenn vini dir nou, mo ti et forse pou donn talak, nou pa zis aksepte so parol, li bizin amenn prev alapwi, "Qul hatu burhanakum." Sinon, koumsa, zot tou pou badinn ar talak, dayer pa gagn drwa badine, parski enn kestion de zina, halal ou haram. Enn kestion de halal ou haram, konpran bien. Deziem, nou ti koz touzour konsernan lafors, e kan enn misie konsidere ki li finn et forse pou donn so madam talak, kan? Kan sa? Kan nou pe dir, wi, wi, to'nn et forse pou donn talak? Kan sa? E osi nou ti koz selwi ki et forse par le gouverner pou donn so madam talak. Selwi ki et forse par le gouverner pou donn so madam talak, alor mo espere nou fini koz sa bann masala la. Lot, azordi, se swar, ki nou pe koumans avek sa, kisannla ki so talak pa konte, selwi ki dan enn leta de koler extrem. Si nou fini, kikenn dir mwa lor comments, mo pe get li. Alor, si nou fini koz konsernan koler extrem, ki vedir koler extrem? Parski la osi, ena boukou bann misie ki zwe lor mo. Bann misie ki zwe lor mo, e dir non, nou ti dan koler. Alor, ki kalite koler ki Lislam aksepte li kom enn rezon pou talak pa konte? Tou koler, seki mo kone, nou ti deza fer enn introdiksion lor la, ouswa nou fini explik li dan le detay. Mo pa'nn resi ekout nou dernie sesion, kot mo ti arete exakteman. avek volim travay, avek kantite travay, e la lekol pe rantre avek bann preparasion. Alor, si kikenn pe rapel, eski nou fini koz koler extrem, li signal mwa, sinon nou pou repran li, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou enn difikilte pou nou repran li. Alor, bann zwe lor mo, e zot dir zot ti dan koler, alor, ki kalite koler ki talak pa konte? Alor, se kikenn, nou fini sa, nou fini sa. Si ena ki donn koler extrem, si nou termine, sa mo pe rapel. E talak dan peti garson. Talak dan peti garson, kouma mo pe get peti garson, ti aret selwi ki peti, kisannla donn talak dan so plas. Jazakillahu khairan. Alor, sa ser ki finn signal nou la. Selwi ki peti, ankor peti, kisannla ki donn talak, nou ti terminn avek sa, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. E vwala, aster mo pe rapel tre bien, nou ti ariv lor lasorselri. Selwi ki donn talak sou lefe de lasorselri, ki Allah rekonpans sa ser la enormeman pou sa rapel la. Ale, sa montre nou ki ena bann dimoun ki, mashallah, tabarakallah, zot swiv. Se enn leson, se enn leson ki pa yer inn koumanse, pa dat depi yer. Nou pa pe dir sa dan fason repros, ni koler, parski mo gagn boukou reket de lapar de sertin bann dimoun, koz sa, pa koz sa, kifer to toultan zis madam, lot pa, pa la. Ena finn kalifie mwa mem de, ben, mo pe resanble bann egare, mo pe koz tro boukou pou madam, et cetera, mo fer madam plezir. Alor, se pa sa, sa. Se pa sa. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa finn aprann avek bann amater, nou finn aprann avek bann gran savan, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou kone kan, ki ler, ki topik, ki moman bizin koze. Alor, si ou trouve se dernie tan finn ena boukou bann post lor azir bien avek madam, se pa pou vinn fer madam plezir. Se pa pou vinn fer madam plezir, me nou finn vinn dir sa kom enn konsey pou bann frer. Kom enn konsey pou bann frer, sa kantite ka de talak, pe kit madam, zis pe fer zanfan, apre kite ale dan ladrog isi, laba. Alor, nou ve dir sakenn asim so responsabilite e pou, kouma dir, ou pa met ou difikilte lor lezot. Si sakenn amenn so pier a ledifis, sakenn amenn so seye delo, li ranpli sa drom la, sa resipian la, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou kapav reform nou sosiete, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou koumans avek kisannla ki so talak pa konte ankor, se selwi ki finn donn talak sou lefe de lasorselri. Eski dimoun donn talak sou lefe de lasorselri? Larepons se wi. Parski enn parmi bann lobzektif de lasorselri, enn parmi bann lobzektif de lasorselri, se separ enn misie de so madam. Alor, enn parmi bann lobzektif de lasorselri, enn parmi bann lobzektif de Shaitan, se li separ enn madam de so misie. Se li separ enn madam de so misie. Kan ou trouv dan ou koup, ou koumans gagn problem, kone se enn alert, se enn warning sa. Se enn warning ki pou terminn tre mal si ou pa pran le prekosion neseser. Si ou pa pran le prekosion neseser. E bann problem konzigal, kouma nou finn deza dir li de le debi, so main factor, fakter prinsipal ki okazionn problem dan bann koup, se lignorans de sa koup la. Swa le de ansam, zot ignoran, swa enn li pli ignoran ki so kamarad, ouswa enn la totalman ignoran e lot la la, li ena konesans. Akoz sa ki din inn met lanfaz lor leswa. Leswa dan maryaz, se enn etap tre inportan. Kan fer move swa, ou tap an move. Ou tap an move, parski kan ou fer move swa, fode ou mem pa bon. Ou fer move swa. Ala mem ki Allah dir, "Al-khabithuna lil-khabithat." Bann pa bon pou bann pa bon misie, pou bann pa bon madam. "Wat-tayyibuna lit-tayyibat." Bann bon misie pou bann bon madam, bann bon madam pou bann bon misie. Donk, Allah inn kre sakenn so per. Me kan ou fer move swa, se ou per sa. Ou fer move swa, Allah inn dekrete ou pou fer enn move swa. Donk, le problem, se li retourn apartir de la, se ena enn lignorans de lapar de lede, misie, madam, ouswa enn ant lede, li pli ignoran ki so kamarad. Alor, toulezour, kouma nou konn tre bien, Shaitan, li met so tronn lor delo e li rasanble so bann alie. Bann shaitan ki travay ar li, twa ki to'nn fer, twa ki to'nn fer, twa ki to'nn fer, twa ki to'nn fer. Sannla li fer sa, to pa'nn fer nanye, twa, li pa. La to'nn bien fer, me selman, nou pa pe atann sa de twa. Ziska ki sannla vinn dir, o Iblis, mo pa vinn kit bannla ziska mo'nn separ zot. Donk, enn parmi bann lobzektif mazer de Shaitan, se separ bann misie, bann madam. Dayer, Allah finn koz sa dan Koran, dan Soura Baqara, ayat nimero 102, kan li dir, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون بين المرء وزوجه. Zot aprann de sa de la lasorselri pou separ, يفرقون بين المرء وزوجه, pou separ ant misie e madam. وما هم بضارين من أحد إلا بإذن الله, personn pa kapav separe, fer ditor, exsepte par permision Allah. Donk, laprev, eski lasorselri, li kapav amenn ziska talak? Larepons se bel e bien, wi, kapav. Ibn Taymiyyah, rahimahullah ta'ala, li dir, selwi ki finn et ansorsele, e lasorselri finn ena otan lefe lor li, ziska ki li pa kone ki li pe koze, so talak pa konte. Alor sa, kouma nou pou detekte sa? Fodre ki nou etidie. Enn dimoun, li pa kapav zis pretann ki, kouma dir, li ti sou lefe de lasorselri, li ti ansorsele, li donn so madam talak. Li bizin prouve. Parey kouma selwi ki li dir li net forse pou donn so madam talak, nou dir li, be, قل هاتوا برهانكم, amenn to prev. Prouve ki to finn et forse. Koumsa mem, prouve ki to ti ansorsele, lerla to donn to madam talak. Parski sinon koumsa, nou pou badine avek talak. Boukou dimoun pou al viv dan haram. Kifer Lislam otan sever, otan dir, otan, kouma nou dir, pran prekosion konsernan talak, parski se enn kestion de halal e haram. Si ou koz manti, ou'nn donn ou madam trwa talak, ou'nn fini donn li trwa talak, ou pe dir, we, trwaziem la ti dan koler extrem, mo pa pe kone, lot pa, deziem la, ou pe zwe lor mo, me ou ki pou rann kont kot Allah demin? Ou ki pou rann kont? Nou, nou pou ziz lor seki ou dir. Ou ki pou rann kont, ou ki pou viv swa dan halal avek sa madam la, swa dan haram. Ena dimoun, li al kalkile, kan li al aprann ki li'nn fini, sa madam la nepli so madam. Li al aprann ki sa madam la nepli so madam, parski li ti pe donn talak avek promosion li. Li ti pe donn talak avek promosion, lor lemosion, lor koler, par koler, par jahalat, li'nn donn talak, li'nn panse li'nn bien fer, isi li'nn donn talak, e talak la inn konte, lerla li koumans zwe lor mo. Lerla li koumans zwe lor mo. Kan li al aprann ki li pa pou kapav reviv avek sa madam la, fodre ki li marye avek enn lot, epi fodre pena negosiasion, sinon gagn malediksion Allah lor selwi ki al negosie, lor selwi ki aksepte lanegosiasion, e lor selwi ki temwagn sa kiksoz la, zot tou gagn malediksion Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li koumans zwe lor mo, nou redir sa, ou asim ou responsab. Selwi ki dir, li asime. Selwi ki dir, mo'nn donn talak, mo ti dan lefe, mo ti sou lefe de lasorselri, ouswa sou lefe de lakoler extrem, mo ti et forse, pe inport ki argiman li met delavan, nou dir, ou asime, ou pran responsabilite. Mwa, mo zis pou donn ou verdik, zizman de lasharia ki dir. Zizman de lasharia, par exanp, nou dir koler, selwi ki dan koler extrem, li perdi lekontrol lor limem, li nepli kone, li ki so talak pa konte. Me selman enn dimoun, li extra an koler, me selman li kone ki li pe fer. Li kone ki li pe fer, li konsian ki li pe fer, lerla li vinn zwe lor mo, la li asim so responsabilite. Donk, nou revinn avek sorselri. Eski selwi ki ti sou lefe de lasorselri, so talak, e li'nn donn talak, konte pa konte? Nou dir non, pa konte. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, si moman ki misie la ti donn talak, li ti sou lefe de lasorselri, alor, de tel sort ki li pa ti ena kontrol lor limem. Alor, la fer enn diferans ant enn dimoun li ansorsele e li sou lefe de lasorselri. Parski sorselri, li pa enn kiksoz ki res manifeste touletan, 24/7 li. Ena fwa, ena dimoun, sorselri, li manifeste dan sertin moman, dan sertin mwa, dan sertin ler. Alor, dan sa ler ki li pe manifeste, li ti sou lefe de lasorselri, li pa kone, alor so talak ki li done pena okenn konsiderasion, kouma Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, li dir. Deziem dan nou sesion de se swar, bann ki zot talak pa konte, se bann ki sou lefe de waswasa. Bann ki sou lefe de waswasa. Waswasa, e bann dout ki Shaitan, bann panse ki Shaitan li met dan lespri dimoun, to'nn donn to madam talak, enn kou non, to pa'nn done, li zwe ar li, li zwe avek so lespri. Apel sa waswas, al-waswasa. E al-waswasa, al-waswas, ouswa al-waswasa, ki vinn depi Shaitan, se enn maladi ki boukou finn touse par sa. Boukou dimoun finn touse par sa maladi la. Alor, get lamem la, nou zis atir zot latansion. Par lord Allah, sa leson la, nou pe fer depi, nou gard plis ki 1 an. Nou ariv 83e sesion. Get le nomb ki swiv sa live. Ena bann ser ki regilie, mo konn zot. Ena bann frer ki regilie, mo konn zot par zot nom, kan mo trouv zot lor comments. Zot ena aker pou aprann. Ena dimoun non. Ena dimoun, li zis pase de pasaz koumsa, li net, li pran enn kou, li trouv sa tit la, maryaz, kan li get konteni, hein, pe koz kont madam, we, ler gete net koz kont madam, li koumsa somey inn kas enn kou li. Apre li fer enn komanter, enn seri de komanter pou gagn bann dimoun ki pou vinn like so komant, lot par si par la, to'nn bien dir, lot, we, bann misie la, non, li pa koumsa. Aprann. Aprann depi le tonbo, depi le berso ziska tonbo, kouma nou dir, dan koze la pa hadis, hein. Nou ve dir aprann, ou bizin aprann. Ou pa aprann, e ou anvi, kouma dir, pa gagn difikilte dan ou lavi. E kan ou gagn difikilte, la ou blam X, Y, Z. We, imam, ou pa koz sa, ou pa dir sa, ou pa dir lot. Alor, ou bizin aprann. Ou bizin aprann. Donk, si enn dimoun dan lefe de waswasa, li donn so madam talak, konte pa konte. Konte pa konte. Alor, Shaitan fer waswasa ar li. Ki ve dir waswasa? Shaitan zwe ar so lespri. Par exanp, li dir, to wazou inn kase. Li al fer wazou, kouma li vini, Shaitan dir, to wazou inn kase. Alor, li res fer wazou, li ale mem. Alor, waswasa, nou bizin met li apar. Ena so tretman, wi, ena so tretman. Bann oulama dir, lir Qul a'udhu bi rabbin nas an gran kantite e plas nou konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, sers proteksion kont Shaitan. Sers proteksion Allah kont Shaitan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. E nou lir Qul a'udhu bi rabbin nas an gran kantite pou bann ki ena waswasa. Li gagn dout ki irinn inn sorti dan li, li tir ler, so wazou inn kase, sa apel waswasa. E dan sa moman la, enn dimoun li perdi kontrol lor li. Alor, selwi ki donn so madam talak sou lefe de waswasa, eski so talak konte? Uqba ibn Amir, radiyallahu anhu, li dir dan Sahih Bukhari, talak de selwi ki sou lefe de waswasa, li pa konte. Talak de selwi ki sou lefe de waswasa, li pa konte. Waswasa, se linkietid ki tourn a lobsesion. Li vinn enn obsesion. Se enn kiksoz ki res tourne dan mo lespri. Ayo, mo irinn inn degoute. Ayo, ler inn sorti. Ayo, mo wazou inn kase. Ayo, li res fer bann panse koumsa, ki vinn enn obsesion. Sa ve dir waswasa. Alor, kone li vinn depi Shaitan, sa. Raporte par Abdul Malik ibn Abi Sulaiman, li dir, mo finn antann enn dimoun pe demann Saïd ibn Jubair apropo so enn kouzinn ki Shaitan pe fer waswasa avek li pou donn li talak. Alor, Saïd ibn Jubair finn dir li, pa ena okenn problem ladan lor twa, osi lontan ki to pa pronons li ou to pa pran kikenn kom temwin lor la. Setadir, tan ki Shaitan pe waswasa lor twa, li pa enn problem, osi lontan to pa pronons sa talak la. Kan to pronons sa talak la, la li enn problem, ouswa kikenn inn temwagne ki to'nn donn to madam talak. Al-Imam Az-Zuhri, li dir, si se sinpleman waswasa depi Shaitan, alor li pa nanye. Se zis kouma Shaitan pe dir, to'nn donn to madam talak, to'nn donn to madam talak, alor pa pran sa an konsiderasion. Ibn al-Qayyim, rahimahullah ta'ala, li dir, selwi ki sou lefe de waswasa, so talak pa konte. Selwi ki sou lefe de waswasa, so talak pa konte. E Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, sertin savan finn adopte sa lopinion la, ki selwi ki afekte par waswasa, so talak pa konte. Donk nou dir, lopinion pli for dedan, selwi ki sou lefe de waswasa, so talak napa konte. E lot personn ki so talak pa konte, selwi ki, ekout bien, selwi ki lemo de talak inn sorti depi so labous, me san ki li ti ena lintansion pronons sa mo la. Alor, par exanp, li ti pe dir, sorti depi la, ta ale. Sorti depi la, ta ale. Dan plas li dir, sorti depi la, ta, li dir, sorti depi la, talak, ale. Setadir, li pa ti ena lintansion. Li ti pe dir, sorti depi la, ta, ale. Alor, sorti depi la, talak, ale. Sa inn al sorti dan sa fason la. Sa se enn lexanp ki mo'nn done. Eski sa talak la konte oubien non? Kifer? Parski nou prinsip fondamantal dir nou, trwa kitsoz so serye, serye, so badinaz osi serye. Trwa kitsoz so serye, serye, e so badinaz osi serye, ladan ena talak. Alor, eski sa kalite talak la konte? Enn dimoun ki ti pe koze, li pa ti ena lintansion pronons lemo talak, me arive, lemo talak finn sorti depi so labous. Alor, si enn personn so lintansion se pronons lemo lakle, par exanp, me par erer, se lemo lakre ki al sorti. Lakle, kre. Alor, lakle, lakre, li pas, li pre. Boukou dimoun, zot ena bann problem dartikilasion, lakre, li anplas a dir lakle, lakre. Alor, ki sorti depi so labous. Alor, nou pa deal avek li kom selwi ki finn oule dir lakre. Selwi ki finn pronons lemo lakle. Me par erer, se lemo lakre ki inn al sorti de so labous. Nou pa deal avek li kom selwi ki finn oule dir lakre. De la mem fason, si enn personn so lintansion se pronons enn mo spesifik alegar de so madam, me par erer, se lemo talak ki sorti depi so labous, sa li pa kont kom talak de so par. Sa li pa kont kom talak de so par. E parey kouma selwi ki par erer li arive dir, "O Allah, to mo esklav e mo to Rab." Sa inn arive, sahaba inn dir sa. Dan lefe de kontantman, sou lefe de kontantman, inn al arive dir sa. Alor, li pa finn et konsidere ki li finn fer kouf. Parski Allah, li pa mo esklav, Allah, li mo Rab. Donk, enn fwa, dimoun arive sa, li al vir koze la. Par erer sa. Donk, li pa konsidere koumsi li finn fer kouf. Koumsa mem, selwi ki li pe al koze dan plas sa, li inn al dir talak, e li pa ti ena lintansion, li pa et konsidere ki li finn donn talak. Ibn al-Qayyim, li dir, selwi ki, kan li finn gagn so montir, li ti dir, "O Allah, to mo esklav e mo to Rab," dan hadis la, li finn dir sa par erer, sitan li finn kontan, li pa finn fer kouf par sa, malgre ki li finn pronons enn parol ki kouf, okler, parski li pa ti ena lintansion dir sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah, li pa atrap mo oummat par erer ki zot komet, e pou selwi ki zot arive fer par loubli ou seki zot abitie a, zot et forse pou fer. Mo redir. Allah, li pa atrap mo oummat pou erer ki zot komet, pou seki zot arive fer par loubli e seki zot et forse pou fer. Donk, apel sa sabqul lisan, zallatul lisan e zallatul lisan, alor so talak napa konte. E lot, parmi bann personn ki zot talak pa konte, selwi ki li inn pronons lemo talak depi so labous, me li ti absent-minded. Li ti absent-minded. Alor, dan, apel sa absent-minded, setadir li ti inkonsian, li pa kone. So lespri ti pe vwayaze, kouma nou dir la, la. So lespri ti pe vwayaze, inn al pronons lemo talak. Alor, selwi ki lemo talak finn presed so lalang dan enn leta de linatansion, ou pandan enn konversasion ki an realite, li ti pe oule pronons enn lot mo, so talak pa konte. Li inpe parey kouma selwi ki inn dir talak, li pa ti ena lintansion. Sannla li absent-minded, li pe koze, lemo talak inn al sorti ladan, alor li osi so talak pa konte. Lot personn ki so talak pa konte, se selwi ki pronons lemo talak, me li pa kone ki vedir sa. Selwi ki pronons lemo talak san ki li kone ki so signifikasion. So talak pa konte, kouma Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala li dir. Lot, selwi ki sispann so talak lor enn moman dan lavenir. Selwi ki sispann so talak dan lefitir. Par exanp, Sheikh Ibn Baz inn explik sa, li dir, si par exanp, li dir, kouma Ramadan rantre, so madam pe gagn talak. Kouma Ramadan rantre, so madam pe gagn talak. Alor so talak napa konte. Lot, selwi ki sispann so talak lor enn kiksoz ki so madam arive fer. Parey, mazorite bann savan dir ki selwi ki sispann so talak lor enn kiksoz ki so madam arive fer, e vreman madam la arive fer sa kiksoz la, talak la, li pran plas otomatikman. Mazorite bann savan dir ki selwi ki sispann so talak lor enn kiksoz ki so madam arive fer, e vreman madam la fer sa kiksoz la, so talak pran otomatikman, ena dir non. Ena dir non. Alor, sertin savan dir ki selwi ki sispann so talak lor enn kiksoz ki si so madam arive fer sa, si so lintansion se zis pou motiv so madam pou fer enn kiksoz, oubien pou intimid li, e vreman madam la fer sa kiksoz la, talak pran pa anplas otomatikman, me sa li et konsidere kom enn serman ki li bizin expie li, si so lintansion se pou donn talak, e vreman madam la fer sa kiksoz la, talak la pran plas otomatikman. Alor, pran kont sa bann kiksoz la, akoz sa ki nou dir pa badine avek talak, pa bizin sispann talak, pa bizin isi, pa bizin laba, pran konsey avan. Pran konsey avan, ninport kisannla li pe al ver talak, parski talak li enn solision de enn problem, malgre ki pou ena bann reperkision, alor pran konsey kouma donn talak, lerla donn talak. E lot personn ki so talak pa konte, se selwi ki sispann so talak lor enn kiksoz kom enn serman de so par. Selwi ki sispann so talak lor enn kiksoz kom enn serman de so par, lexanp, mo donn mo madam talak si mo refime. Mo donn mo madam talak si mo rekoz avek intel. Mo donn mo madam talak si to pa manz sa manze la. Mo donn mo madam talak si mo pe koz manti. Mo donn mo madam talak si pa ariv sa. Mo donn mo madam talak si to resi prouve ki se mwa ki finn dir sa parol la. Alor sa vedir li sispann so talak kom enn serman. Mazorite bann savan dir ki si li kontredir so serman, oubien ariv lekontrer de so serman, talak la li pran plas otomatikman. Sheikh Ibn Baz li dir mazorite bann savan lor sa lopinion la ki talak la li pran plas si kondision la et pertirbe. Si li dir mo madam, mo donn mo madam talak si mo koz avek intel, alor, e answit li koz avek li, talak la pran plas se mazorite de bann savan. Kan nou pe dir mazorite, pena dout, ena lot lopinion ki dir li pa pran plas. Alor sa se bann masala de diverzans, me nou redir, pran prekosion, atansion, talak la konte, e ou pe viv dan haram avek ou madam. Selwi ki donn so madam talak bazan lor enn fos informasion ou enn fos krwayans. Lot personn ki so talak pa konte, se selwi ki donn talak bazan lor enn fos linformasion, enn rimer, ouswa enn fos krwayans. Alor, si bazan lor enn let anonim, ouswa lor enn fos informasion ki pe met enn tas lor enn madam, sa madam la gagn talak akoz sa fos informasion la, akoz sa tas la. E apre misie la, li al kone ki sete enn fos linformasion, sa talak la pa konte. E kouma bann oulama finn mansione, Sheikh Uthaymin li dir, enn talak ki repoz lor enn koz, si sa finn vinn kler ki pa ti ena sa koz la, talak la pa pran plas dan sa ka la. Selwi ki koz manti an dizan ki li finn donn so madam talak. Par exanp, enn garson, li vinn kot so mama, papa, li dir, "Mo'nn donn mo madam talak," e li pe koz manti. Talak la napa konte. Kouma Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, si enn misie dir ki li finn donn so madam talak, si li finn oule dir sa kom enn informasion de so par, e ki an realite li pa finn donn so madam talak, linformasion la li enn mansonz, e alor madam pa konsidere ki li finn gagn talak. Tousala se bann lexanp. E nou prinsip fondamantal, se, ena trwa kiksoz so serye, serye, so badinaz osi serye, parmi ladan, se talak, pa badine ar talak. Nou pa badine ar talak, parski ena fwa, li difisil a transe dan bann ka de talak. Li bien, bien difisil, parski misie la pe kasiet linformasion, madam la pe kasiet linformasion, sannla la pe koz manti, sannla la pa pe dir tou laverite, e nou pa pou kapav zize si nou pa gagn ase linformasion pou kapav, kouma dir, emet enn zizman ki korek, ki konkre, e nou emet enn zizman bazan lor seki nou gagn kom linformasion depi le de parti. Lot, selwi ki dir, "Mo pe donn twa talak, inshallah." Mo pe donn twa talak, inshallah. Leprofet dir, selwi ki fer enn serman e li dir, "Inshallah," li finn sertennman fer enn exanpsion, e alor li pa pou konsidere ki li finn fer enn fos serman. Li pou et konsidere ki li finn fer enn exanpsion, e alor li pa pou et konsidere ki li finn fer enn fos serman. E Ata li dir, si li dir, "To pe gagn talak, inshallah," si li oule, li repran so madam dan so nika, san ki li konsidere ki li finn fer lekontrer de seki li finn dir. E Sheikh Ibn Baz, li dir, si so lintansion se ki li pe sispann sa talak la, talak la pa pran plas. Me si so lintansion se ki li pe donn talak, sa li kont kom enn talak par sa parol la. Finn ena parmi bann salaf, sertin ki ti lor lopinion diferan de sa. Alor, re nou dir, pa badine avek talak, tan kapav pa pronons talak, ou formil enn fason ou pronons li, answit ou le enn solision, ou le regle problem la vitfe, li pa koumsa sa. Selwi ki pandan ki li pe ansegne, par exanp, li pe ansegn dan enn klas, ena so madam laba. Li al dir, "Mo pe donn mo madam talak." Li pa konte. Pa konte de so par. Parski dan koze la, li koumsa. Lot, selwi ki donn talak a madam ki pa ankor rant dan so nika. Talak konte, se talak apre nika. E petet zot kapav trouv komik. Ena dimoun inn fianse, li dir, "Mo vinn donn talak." To zis fianse, ar li pa to madam, li. Alor, talak ki konte, se apre nika. Kouma Ibn Abbas dir, pa ena talak exsepte apre nika. E Al-Imam Al-Bukhari dir, sapit dan so liv, pa ena talak avan nika. Talak, se apre nika. E nou dernie pwin pou seswar, kisannla so talak ki pa konte, se selwi ki donn talak a madam ki nepli dan so nika. Li parey kouma selwi ki donn talak a enn madam ki li pa ankor marye ar li. Alor, li ti fini marye ar li e li nepli dan so nika, ki talak to pe donn li? Alor, li posib ki enn madam, li finn sorti andeor nika de so misie, dan sa ka, trwa ka la. Nimero 1, si madam la finn gagn talak raj'i e so idda inn termine. Savedir, apre iddat, talak inn konte, nika inn fini kase. Ki apre iddat, pa donn madam talak ankor. So ex madam. Si madam la finn separe atraver khul. Si madam la finn separe atraver khul, be li andeor nika de misie la. E lot, si madam la finn gagn talak avan konsomasion nika. Avan konsomasion nika, inn gagn talak, alor selwi ki donn talak ankor mintnan, talak la nepli konte, parski li pa dan so nika, madam la, li nepli so madam. Vwala, sa sete bann ki zot talak pa konte. Mo kone, li difisil pou asimil tou, ou bizin reekout li, sa bann sesion ki nou finn fer la, trwa oubien kat sesion lor kisannla so talak konte, pa konte, bizin asize ekrir, e kisannla so talak konte, e kisannla so talak pa konte, e ladan ena boukou bann masala ki ena diverzans, ena oulama lor lopinion ki li konte, e ena oulama lor lopinion ki li napa konte. Alor, pou nou sorti, to be on the safe side, kouma nou dir, nou redir, nou rerapel konsey di Profet alayhi salatu wasalam, pa badine avek talak. Pa badine avek talak, se enn kiksoz tre sansib e ki tre konplike, ena fwa, pou zize. Vwala, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li donn nou lakonpreansion de seki nou finn ekoute seswar. Inshallah, lasemenn prosenn, enn nouvo masala dan sapit talak, kouma donn talak. Kouma donn talak, nou kapav dir lesansiel, le vif du sujet. Kouma donn talak. Metriz sa bien. Si ou donn talak kouma bizin, e demin ou pe anvi retourn avek sa madam la, fasilman ou kapav retourn avek li. Si ou mal donn talak, ena fwa, li tre difisil pou retourn avek sa madam la. Kan nou mal donn talak, nou gagn pese, nou kapav retourn avek madam la atraver nouvo nika, me ena fwa, kan mal donn talak, nepli kapav retourn avek li. Lerla mem ki ou trouv ena misie al negosie avek so kamarad, li marye avek mo madam, kouma li marye, madam la, misie la donn li talak toutswit, tousala ena lanat Allah ladan. Se sa ki nou pou explike, inshallah, kouma donn talak dapre sunna. E akoz sa ki talak divize an de, talak sunni e talak bid'i. Talak sunni, ki dapre sunna, e talak bid'i, li bid'a, me selman toulede konte. Dan talak, toulede konte. Talak ki mal done e talak ki bien done, toulede konte, fer tre atansion. Vwala, nou retrouv zot lasemenn prosenn, inshallah, pou enn nouvo sesion lor le maryaz dapre Lislam e sapit bann talak, regleman talak, le sistem de talak dan Lislam e so bann regleman. Sur ce, nou dir zot jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan pou zot fidelite, zot pasians, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou profite avek sa bann rapel la, avek sa bann konsey la, avek sa leson la, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou zwenn vitman lasemenn prosenn pou enn nouvo sesion lor le maryaz dapre Lislam. Jazakumullahu khairan wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.